Tsoom kwv tij neej tsa sawv daws zoo siab ib xyoos rau peb txog hnub no hnub xiab 20 hli. Peb tej niam txiv kwv tij neej tsa tim ub tim no sawv daws tso tso ntiaj teb ua tseg hauj lwm ua tseg, peem peem tuaj sib ntsib rau lub cuaj hli xiab ob no, zoo siab tshaj plaws. Tau ob niag peb xyoos no twb tej nom tej tswv tsis tso cai tsis muaj kev lom zem hnub no, cov nom tswv tso muaj kev cai lom zem sawv daws tus laus tus hluas muaj ntsej muag luag txuj txi tuaj kav kiab, tuaj kev lom zem, peb hais kev lom zem na. Ntawm no kuv yog Ntxhais Xyooj, nyob neb chaw Kaus Maj, Khoom Tsoo Xa La. Los laus los kuv hais ib zaj kwv txhiaj Thaib mam cov tub ntxhais hluas tus ua kev nkauj nraug na. Zaj kwv txhiaj no yog zaj kwv txhiaj nkauj nraug, hais tau tsis zoo los sawv daws lawv txim. Zaj kwv txhiaj no yog lawv muab txais tias hais kwv txhiaj Hmoob Phab, kwv txhiaj Hmoob Phab no. Neeb tsis nyob lawm los tsis nco hais rau mus xij tau rau mus. Cia li mas kom xwb ib kib leeg no tsis zoo luag twg los zoo puag tas. Tuaj niam nkauj hnub ib tag li plaws los ua tshaj siab nkaus no los tub ib yob ua cas mus hais muab muag kom xwb nco tas xya xyoo lub lawm ntus rov mus kho siab ua cas yuav xaus lawm. Xeeb lawm kuas lub tsib xyoo los tub no tsis txawm hais tshaj xib tshaj xob ntug rau tseem zeem hais Hmoob txhob muab tag los. Tub no cov mus tshaj koob lub moo poob os. Cov